ego kweli. Atani minota 2 heze ugarutse ngaho gukora iki? Amahera yarasiye ari hose. Mbe wari wasengera? Ndagusengera we nta mpamvu yo kuvuga mukisengera. Nta kibazo cyo kugusengera afise nkeneye amahera yarasiyo, nkeneye amahera yo kwambara. Mereza amahera yarasiyo. Wavuye ngatuvuganye ndakubira ko nkeneye amahera yarasiyo. Ariko mana abandi bagore bakarongorwa. Ubu nanjye ndaje mu bandi bantu bavuga ngo nararase umugabo. Umugabo adashobora no kunyambika n'igitenge nambara. Sigi iki gitenge sico naje nizaniye. Hari n'impuzu urigera ingurira n'umusi numwe. Iyo sura yawe ndaza kuyirya, iyo sura yawe nzoyambara ntereza amahera yarasiyo. Ubuzima tubayemwo ibaza ko niwo twabona gusengera we nta mpamvu yo kuvuga mukisengera. Ibibazo byo gusengera n'ivyo ufise cyangwa ufise ikibazo cyo gusonza no gufungura no kwambara. Ari gusakira ngaba tuvuga gatondo. Inde yicara. Ushaka kumenya n'ikibazo nahuye naco muri kono gatondo. Urabizi yuko kuva tubana buri musi wamana ibibazo. Ndambiwe n'ibibazo rero. Umiriza nakubira wa mugabo. Ndaba neza mu maso. Urambona? Ndi umukobwa mwiza hano hanze nanjye sinobura umugabo atunze nk'abandi bakobwa bose. Ntubone narakwemeye ngo nikwera ko nenda gufitira urukundo rwinshi gusubwa abandi. Nanjye ndakeneye kujya no kwambara. Subiye n'umusi numwe kurara inzara. Mfise abahungu bandondera hano hanze n'abagabo benshi. Nzosubira kumbona. Be nuri mukizi wawe wewe. Mana gira barukira umwana wawe. Oh my God! Oh. Shit.
urakoze urumva ntagahari nta kibazo gusa wowe dukorana yagiye. Yo niga. Wow boss. Yes man. Ni mwebwe. Ndabona akazi ni sawa kabisa. Bagenda neza. Yego turashima. Ama muri hangano urumva nta ntebe dufise. Ariko ndabona ni mwoguma muhagaze. Raba problem here man. Raba murambara. Sawa murakoze. Hama imisi myinshi kuri natembera muri aka karere kanyu. Ubona ko karere karahindutse kameze neza. Hama pole sana je ndabona ufise ibibazo mugabo ndabona n'akazi karakurembeje. Ariko rero nk'umubaye biyake namaze kukubonamwe ibintu byinshi cyane. Ndabona urafise ingabirano kwanza umuntu w'umusore, umuntu w'umusonga. Rero nka twebwe ari ukuntu tugendagenda tukaraba abantu bafise ingabirano nkunga muri aka gacimbira. Rero namaze kubonamo ikintu wa musore we. Urabona nka twebwe turafise ishira hamwe y'abajene yo kwiteza imbere cyane cyane nka twebwe ugwaruka. Nashaka y'abajene. Okay. Rero na wewe ndabona winje muri iryo shira hamwe ryacu. Urashaka kwiteza imbere cyane mu mwanya muto bice muri impano yawe. Ariko boss wanje je hari ibintu naratahura neza. Shaka kukubaza mbega iryo shira hamwe ryanyu bikora iki norijamo yo kunguka gute? Kuko jewe aka kazi kanje ko nuzi umuryango. Oya je ndibaza muri aka kazi kawe na n'ibihumbi 5 utahana ku munsi. Ariko ico no kubwira cyo muri abo gashira hamwe kacu mu misiri mike gusa urashaka kuvyibuha. Par exemple nka jewe urabona ubisigaye fisa kabiri keza ubwa mbere nari fisa kabiri nyene kameze nk'umukuru w'igihugu araho muri ico gihugu kibaye. Ariko urabona ubu ni sawa ubuzima ni sawa fisa amatama fisa amazuru meza fisa imishatsi myiza mu majambo make je ndumuhendi sana. Rero nkawe uwo mubiri wawe winje muri ako gashira hamwe kacu urashaka kwiteza imbere twese. Ntacyo wewe ngoje giwanje kangende ntacyo kandakurihe. Yego nari ndangije ariko jewe ndazi ko umunsi Imana izanyishura ndazi. Hama je ndibaza uri umuntu w'umugabo uzovyiyumvirako. Ariko bose aya mahera ni menshi hano dukorera. Icyo si kibazo. Ashobora gukorera nk'ukwezi kose. Hama rero ikindi uraturaka nimero. Bibaye ngombwa ko uturondera canke wiyumviye neza ako gatwe kawe wamaze kugashira mu buriri. Baza kutubwira. Urabona nta cabaye wamwigemeye arasubiye gusohoka. Ikintu gihari have ngende mvugane nawe. Ndindirira ngaha. Chef. Oui. Karibu. Isa. Ko mutugenda ya masaha. None uko kugendera wewe vyomfata umwanya muremure cyane. Nari ngaha kumugenzi cyangwa gati ya benshi kuraba petit frère. Karibu frère. Ariko nizere yo kwanza ne aya madokima. No. Amadokima yiwawe nakubari uzoze kwa kane mu gatondo. Uzosanga byose nabiteguye bimeze neza. Sawa rero jewe ntituyaze cyane. Nari mfise ayandi ma programme ngomba ngende nayishatse gusa nze ngahanda kubona. Nabe kukomeye. Karibu sana. Ntituyaze habe ngende mirimo. Tuzosubira no kwa kane naje. Sakwera bunchi numva ameze neza ndi kumwe nawe mwana. Je naenda gukumbuye cyane. Tukafyonda ivyo nyene. Uzi ko jewe igihugu nzogipfira. Wenda ize kutoroshisha.
basigaye banazi utuzina tutagira umutwe n'amaguru, basigaye banyitanze bagipfirako harende bakwitwa amazina menshi nyakwigendera vyondi bihere inde atazi ariko naco hama ikiringagiza kimvuruga nje nyene ko ibihiri vyawe nzoze ndabivyondera turi kumwe mu rugo ukaba umugore wanje n'umugabo wawe ivyo bintu ukunda kubitevya tevye byo kujya mu makono ukutwicanje nawe mu nzu bitari gwanje akana kakaye nishaka tukuri pasta ubu umugore wanje mbo umugabo wawe none kuguma ibiyengayenga Sheri tuza ntavyo gutuza none uzi ko ndagukunda ivyo ndabizi kanashima warapresence wanyu so aranzi ariko ari jambo rimwe riguma ringaruka mu bwonko ati wewe ni wokwandurwa nanje ngoma mpaka so wavyemeye Sheri ndacategura umuryango nje ndawufise mfise umuryango w'icuma mfise umuryango kubaza ku cumba canje ugira winjira umuryango w'icuma umuryango ndayifise myinshi usa ku muryango umwe w'imbaho ndanzorondera gusa ndagushire mu nzu ariko shiruraningeze dega siko navuze umuryango famille ntumva ico arico muzi ko njewe ubwenge buza butaruka ndakumenyerewe Sheri ndacategura umuryango wanje hari utuntu tutaragenda neza nkitosora buke buke ariko nibashira kwigikuma cyo tukumukirayo ntuvyumva no yaje umugabo w'agasuguru ndakwizeye mabe we je vyayangaye mama yawe maze kuvuga umwanya muri kumuzana by'imiryango akubwira je natwe mwegera ndakwereka ingene bahanishega urabona rero wavyibushe si kubyibuha byayangaye urabona umwanya tumaze kuvugana myinshi kandi ikintu umugabo w'agasuguru utari ibindi bintu utaryamika muri kurusi ni kudugira kugira kwanza mera nk'uryama ndakwereka kandi tukavugana ibintu byinshi atacu ndakwereka imana kuko nawe uratanguye kunkorako kimone ko twe oya Sheri nibiki manzu urindire nibiki ega Sheri ibintu by'ukuri byava bikuzanira ikibazo byava bikuzanira ikibazo byo kuzanira ikibazo urwaye sida urwaye korona ico kibazo nyawe cyangwa utinya sinda gutera ndaga n'amadanza nterana ndavyondi bihere nkatemba n'impanuka Sheri naco ndakubwiye ariko buke buke niko rugendo nzobimenya kuri kunera amakenga buke nibwo rugendo kuja he oya nta kuja he gusa naco ndakubwiye naho uruko nyene ndagusavye ikibazo ego none umushiri wanje none uzi ko ndagukunda Sheri I am, man. Oh, baby. Oh, baby. Umutenda kubwira. Uje ngaho kori. Oh my god. Ega je sinaje kurya ubugari. Nkeneye ko tuvugana ibintu by'akamaro. Tuvugana nande? Oh my god. Ushaka ko tuvugana ibikije nawe. Oh yeah, baby. Erega je narisubiyeko. Umutima mweranda waraje kugira niyumvire neza, niyumvire umugore wanje. Rero sinaje gutakaza umwanya. Hari ikintu nyamukuru nkeneye ko tuvugana. Reka upfe kudedemba. Nonye tuvuganira hanze. Tuvuganira hanze. Oh. Bimenyerana. Oh my god. So nice, dude. I am freak dude now. Fatwa nyakira. Shara. Huh? Rone igisuzo gishize ko kiro kirahera. Oh my god. Oh my god. Igisuzo cyaheze.
naragiye ngora muri ibi birakora bawe Shashiri. genda urondera abagifise Oh yeah, man. So I am beautiful. You know, I am handsome. You beautiful girl. You know, ekare tuvugana nyamukuru. Cyatumye kinkuraria kikanzana nga. Urumva? ko tujya mu twahera ko garukanye nga Oh yeah, sure. Take it easy, you know? Take it easy. So that urumva rero kwaza urambabarira. Igihe cyo narashitse ngasanze kajya gasaza kawe nyene kameze umengo na gasazi nace nigira ahubwo genzo kagonga rero baby icambere cyo nokubwira cyo nuko subira mu rugo ico ni cambere kandi uno munsi bishobose ngina ndagutwara kuko mazi igihe ndiko ndaryama je nyene nkabona umutima mwiranda umbwira ati Jojo genda umutore Jojo wawe kandi ngo uri mu buzima bubi cyane rero nagerageje kuvyikuramwe ariko wapi amajoro ni menshi imbeho ninge sanzwe ufise akabiri gato gato aswa kirankubita gushika navuga ati eske nakoze ikosa nyabaki kwaza je fise ikosa nyabaki kuri wewe nakosa nimwe fise ahubwo rero Jojo nukuri ndagusavye umbabarire nimba ari ikosa nigeze kumbwira ndagukunda cyane nze ndakubwira jewe gusubira iwawe ibyo ni indoto kuba bavuze yuko ngo uja kuntora ngo nsubire iwawe ibyo ubyibagire mu mutwe igitanda caba kinini caba gito gusubira iwawe sishobora hama ikindi naco sinzi so kubona ngaho iwacu uko uranyumva je nawe byaraheze ingo mu rugo je ndagukumbuye cyane kirese ukagasaza kawe nyenye gafise utwana ngo nimbara gasuguru nimbara imbeba nimbara iki kajya ni ngorane zo kamira rero baby nukuri ndagusavye ingo mu rugo musaza wanje bagiye ibyo yagukoreye ngaha bibaza ko ntavyumvise yakuvunye ukuguru kumwe ubu waje kuvuna abiri uko uranyumva nk'ubu yo gusanga ngaho nyene ahubwo nimba wahejeje kudedema ibyo dedema jewe sinoza ndatwarinda saminda uko uranyumva ntabyara abagabo buzuye ngaho hanze ari benshi bafise imbuto zikomeye nimba rero imbuto zawe zitakomeye sinza kuruhira iwawe uko uranyumva okay aho nyene rero urumva je maze imisi nja mu rushengero cyage nyene cy'umusi wa anniversaire haje urumva patiri narambwiye ikibazo dufitaniye n'umugore wanje yarambwiye ati ko twese babiri dukomeye turafise ibibazo bivanye n'ingene tubatumara igihe kinini tutajya gusenga yacambwira ati uzomurondera umugore wawe uzanane ngaha ndabasuke kwa mazi rero niyo mpamvu avuze ati mbabarire dufata ko kanya ko kugenda kumupadiri adusuka kwa ayo mazi ngo ikibazo kizoca gihera na Yesu azifise imbuto zikomeye ega je nubona ukuje ni ngorane ngenda kubwira nico cyakuzaye ngaha gusubirana na wewe ico ni iyo ni indoto uko uranyumva gusubira muri rya nzu yawe igitanda kiba kinini kiba gitoya ibyo birakuraba nimba atakosa ufise ni igiki cyakuzaye ngaha ni igiki cyakuzaye ngaha ico ndakubwiye ejo guhera n'umusinzi so kubona ngaha kuranyumva nimba wagiye kudedema ibyo dedemba nzogutuma ko canke ndaguhamagaza hama inzira yakuzanye nawe usigaye ukara kabisa ama ko ndabona umengo uri kurahera mfe ugusigira ahifana basi ndahera ubona ndi umuntu oh my god baby take it easy soda turacankunda kwanza sindagukunda so I need you one kiss hapa you know why ushoge tumukunde nzugwa so chukua mnani ne sa kwanza ujya mu kigaraje ndake kajya ese novuga nani ndabure kanye guma ngaho gakuvuna amaguru kaje bewe yo kurengana ku muntu nk'umuramutse Bewe undamushyobi usigaye nshaka utandamukije no kuja kuri baraba edere naye nabuze umuntu ngoma ku isoko canga ndagutuma ugende gusuma jewe numije gusuma famba ndaguhamagaye uze wicare ngaho ariko nawe uragana mama yangu nje gusuma ntuzigari je nsigaye nk'umuvyeyi wawe muvyeyi wawe undana kubwira ngo wicare ngaho wari kuvuga ko ari byo ukeneye kuvuga nanje pana kunuma mu isoko umugabo w'agasugo ugenda kubwira uranzi kandi urazi ico dupfa buri munsi turejo ubwo bushefu wiha
wowe uri umukobwa uzokama ari umukobwa njye ndi umugabo w'agasuguru uzokama ndi umugabo w'agasuguru uretse sigaye nka nyoko ndakubwiye ko mama rero arampamagara rero nk'umwana usige nka mama magara nk'umwana wubwire mwana wanje ngo wicare ngaha umva wewe ntushobora kwisonera n'umwanya na mutoyi n'umunota n'umwe wakubwiye ko hazogera umwanya umugore cyangwa umukobwa azoganza umugabo ninde yakobesha umuhungu azokamara umuhungu naho bafise umwaka umwe umukobwa bafise imyaka ijana umuhungu n'umuhungu okay anyway ibyo tugiye anyway usigavuga n'ibingereza rege sinize wize henje sindakuzi uko wiga ujya mugabo wawe azavuga ubwongereza bw'uburofa rofa naho ukazuza kuvuga ba anyway nga vuga ibyuma magana bandi nimbiri kandi amasaha yo gusuma ari karagera raba nk'ubu unye saa sita zirageze turagenda gusuma ndaza kubwira kwanza mu byo tuganira mu byo gusuma suprema ntago noja gusuma vuga irindi nchemfa bampambe mfe naho rarariza nta kibazo nje mugabo ndagenda kurondera ibyo nimba byo gukura amagara by'uburofa icazwa ngaha gusuma nje sisuma nagwakanira umbiza renda kugisha ndagamagarira abahe avuye ngaha uvuze ya mugabo wawe bahavuye ngaha kari he kaje gahinda yaricaye kuri yo iyo njye nyicara ku ntebe umara kubwira byo